kaya kay balasang analapsat narigat ti agrayo adu kayo agiginasat jak kayat metay bumakit medyo ako ribepet baka jak tumagustuhan di ayat na ako main ananwentay na uki di ayat na baring-baring baka no relasyon mi inamaabot ki agmalem ay agay ay wantutubra no isut makagasat amangan no maituplang ket makabasbasulang Uray no agmay may saak awan sa em amarita daytoy pusok ket naraksak kaawan ti problema uray awan ti asawa awan ti kaayan-ayan kay kayat put kasasaan hindi baro maagbaan madyakan mo nga nidatong to'y ayat ko agtigerger pitumego nabigsakan tinervyos ko enday to'y tiagpaiso adumetem tinasirpat ko ngem awan pa'y tinapilik tay kayat ko ababae Uray no agmay may saak awan sa em amarik na daytoy pusok ket naraksak kaawan iti problema uray awan ti asawa awan ti kaayan-ayan kay kayat put kasasaan di baro maagbaan may saak awan sa em amarik na daytoy puso ket naraksak kaawan hindi problema uray awan ni asawa awan ti kaayan-ayan kay kayat put kasasaan di baro maagbaan awan ti maaramid ko no aglakayap abaro daytoy nga tatigasat ko nga inted ti Diyos ako